Уе зӕр хорз, нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ, ацы изӕр та сымахимӕ уыдзынӕн ӕз, Къутӕрты Айдӕ. Цӕмӕй тӕссаг у хус кӕрдӕг судзыны хъуыддаг ӕмӕ цас фенцондӕр кӕндзӕн хъӕуты ног фелсырон пункты куыст, уыдӕттыл дзурӕм ацы изӕр. Хъӕдтӕ судзынц. Ахӕм ныхӕстӕ, хъыгагӕн, арӕх фехъусӕм. Куыддӕр уалдзӕг ралӕууы, афтӕ зынгхуыссынгӕнджытӕ сӕхи цӕттӕйӕ фӕдарынц фыдбылызтӕ иуварс кӕнынмӕ. Уӕдӕ цӕмӕ гӕсгӕ судзынц хъӕдтӕ, стӕй цавӕр куыст бакӕнын хъӕуы, цӕмӕй уавӕр фӕхуыздӕр уа, ууыл, уый тыххӕй та дзурдзыстӕм нӕ абоны уазджытимӕ. Уе изӕр хорз! Бузныг, кӕй нӕм ӕрбадзыстут, уый тыххӕй. Махӕн абон иу хатт мӕ зӕгъын нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн сты нӕ студийы Алагиры районы Суададжы хъӕды хӕдзарады хистӕр специалист Зозыккаты Ацӕмӕз ӕмӕ Кировы районы хъӕды хӕдзарады хистӕр инспектор Цинойты Руслан. Иу хатт ма уын зын бузныг кӕй ӕрбадзыстут, уый тыххӕй. Ӕрдӕбон дзӕгъӕлы нӕ загътон, ӕцӕгӕйдӕр хъӕдтӕ судзынц, уыйадыл ӕмӕ нӕ ӕрӕджы дӕр интернеты дӕр федтам, цас кадртӕ дзы уыди, уый. Ӕмӕ фыццаджыдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ адӕмы тыхсын кӕны, уыцы хъуыддӕгтӕ цӕмӕ гӕсгӕ цӕуынц? Ӕрдзы аххосӕй ӕви адӕм, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр Фыццаджыдӕр зынгсирвӕзтӕн йӕ аххос у адӕймаджы аххос. Ӕмӕ уыцы зынгсирвӕзт цӕмӕй ма уа, уый тыххӕй фыццаджыдӕр хъӕуы адӕмы хсӕн кусын, цӕмӕй рӕстмӕ цӕуа сӕ архайд. Ӕмӕ гъер адӕмӕй иуӕй-иутӕ хъуыды кӕндзысты, зӕгъгӕ, уӕдӕ кӕд ӕрдзы уавӕртӕ дӕр расайынц ахӕм цауты, цы нӕ вӕййы, зӕгъгӕ, уымӕн нӕй гӕнӕн? Ӕрдзы уавӕртӕ расайынц уыцы хабӕрттӕ тынг, тынг гыццыл. Ӕппӕты арӕхдӕр у адӕймаг. Иу хатт ма йӕ зӕгъын, адӕм куы нӕ уаиккой сӕхӕдӕг уыцы фыдбылызы лындзарӕг, уӕд ӕрдз уал хатты нӕ судзид алы хатт. Куыд хъуыды кӕныс, Ерманы, куы дзурӕм, зӕгъӕм, Алагиры район кӕнӕ Кировы район арӕхдӕр кӕм вӕййынц? Ӕви ис цавӕрдӕр статистикӕ? Ну, статистикӕ дӕр ис, фӕлӕ Кировы районы махмӕ нырма ацы аз хъӕды мидӕг пожартӕ нӕма уыдис. Судзгӕ фӕкӕнынц, мӕнӕ зӕххы куыст чи кӕны, уыдон сӕ быдыртӕ ссудзынц. Мӕ уымӕ гӕсгӕ Ахӕм цаутӕ дӕр ӕрцӕуы? Ӕрцӕуы ӕмӕ мах ууыл архайӕм, цӕмӕй хъӕдмӕ ма бахиза арт. Инспектортӕ иууылдӕр фӕкусынц, куыддӕр базонӕм, йе та ӕрдзурынц уӕлӕ Алани лесӕй, Гау Алани лес, уым ис мониторинг фӕкӕнынц. Мӕ куыддӕр дзурынц, мӕ фӕзӕгъынц, уым мӕнӕ ахӕм ран судзы, фӕлӕ мод ацӕуы уырдӕм, йӕ инспектор ацӕуы, мӕ уӕд ын уже нӕм ӕрбадзуры, тас у, хъӕдмӕ ӕрбацӕуын уыцы арт ӕви нӕу. Мӕ кӕд фӕзӕгъы, тынг судзы, мӕ ххуыс хъӕуы, уӕд, уӕд мах ис нӕм бригад, специалисттӕ мӕнӕ машинӕтӕ нӕм ис, мӕ сбадӕм, бацоммӕ, уӕд кӕд нӕ бон уӕд ӕй нӕхӕдӕг ахуыссын кӕнӕм, кӕд дынджыр арт вӕййы, уӕд бадзурӕм МЧС-мӕ дӕр. Стӕй нӕм администраци, Кировы районы администрацимӕ нӕм ис договор, уым дӕр ис мобильный отряд. Мӕ уже бынтон тынг куы вӕййы, мӕнӕ зӕгъдзыстӕм, афтӕ зӕгъӕм, мӕнӕ нӕ бон ахуыссынгӕнӕн нӕу, йе та хъӕдмӕ бацӕудзӕнис, балидздзӕнис. Уӕд уыдон дӕр бадзурӕм сӕ хицаумӕ, штабмӕ ӕмӕ уже уыдон дӕр адӕм машинӕтыл рабадын кӕнынц ӕмӕ рацӕуынц. Уӕд иумӕйагӕй ахуыссын кӕнӕм уыцы арт. Ӕмӕ ир цас рӕстӕг хъӕуы, цӕмӕй, зӕгъӕм, уыцы арт ахуыссын кӕнай? Ну, арт... ӕмӕ Уый арт куыд судза, уымӕ гӕсгӕ у. Стӕй уый дымгӕ бон куы нӕ уа, уӕд ӕй ӕнцондӕр ахуыссынгӕнӕн у. Дымгӕ дзӕбӕх тынг дымгӕ куы фӕуӕд, уже зындӕр вӕййы. Уарын куы райдайа, та уый хуыздӕр. Уӕд сулӕфӕм мах дӕр. Ирфеттӕ. Ӕмӕ уӕд Алагиры районы та хъуыддаг куыд цӕуы Верымӕ? Алагиры районы уыцы зынгсирвӕзты хъуыддаг гыццыл ӕрӕгмӕ дӕр цӕуы, уымӕн ӕмӕ стӕм йӕ фылдӕр у хӕхбӕсты. Ӕмӕ цалынмӕ уыцы хӕхбӕсты лӕг ацӕуы ӕмӕ ӕрзилы. Бӕлвырд базоны, кӕцы ран судзы, куыд судзы, ӕмӕ мах сплан кӕнӕм, кӕдӕм цӕуын хъӕуы, цалӕй цӕуын хъӕуы, куыд цӕуын хъӕуы, уымӕ гӕсгӕ Алагиры районы гыццыл зындӕр у зынгхуыссы кӕнын, фӕлӕ уӕддӕр мах дӕр архайӕм, куыд ӕнцондӕр у, куыд тагъддӕр у уыцы хабарыл. Мӕ иууылдӕр махмӕ ма гыццыл ӕнцондӕр у, МЧС-ӕй уӕлдай ма нӕм егертӕ дӕр фӕкӕсынц. Ӕмӕ уӕд архайӕм. Уӕд мын егертӕ та цӕмӕй фӕкӕсынц? Цымыдисаг мын у, уымӕн ӕмӕ куыд зонын, афтӕмӕй уыдон дӕр хъӕд хуыздӕр зонынц. Цавӕр фарста сӕм нӕ радтай дзуапп дын? Хъӕд уыдон хуыздӕр нӕ зонынц. Ага, нӕ зонынц. Фӕлӕ уыдон зонынц хъӕды цы сырдтӕ и, уыдоныл дзуапп дӕттынц уыдон. Ӕмӕ иугӕр хъӕд куы басудза, уӕд сӕ сырдтӕ кӕм цӕрой, уый нал уыдзӕни. Ӕмӕ сын уыдонӕн дӕр сӕ ахсджиагдӕр фарста у, цӕмӕй хъӕд хъахъхъӕной. Ӕмӕ иумӕ архайӕм уыцы фарстайы аиуварс кӕнын. Ӕмӕ ма ис ахӕм ӕрмӕг дӕр кастӕн, зӕгъгӕ, хъӕд бахус вӕййы, бӕлӕстӕ бахус вӕййынц. Уый та цӕмӕ гӕсгӕ афтӕ рацыд ныхас? Тынг бирӕ хус бӕлас и хъӕды мидӕг. Уый тыххӕй мӕ хъӕдмӕ дӕр зилын хъӕуы. Мӕнӕ афтӕ фӕзӕгъынц, хъӕдтӕм цӕгъдынц, ласынц хъӕд. Уый раст ныхас нӕу. Хъӕд хъуамӕ улӕфгӕ кӕна йӕхӕдӕг дӕр. Мӕ мӕм куы нӕ зилай, уӕд тыхджындӕр бӕлас чи, уый иннӕ Фӕуӕлахиз вӕййы. Фӕуӕлахиз вӕййы. Мӕлауон кӕны мӕ бон гыццыл бӕласӕн йӕ бон уыйбӕрц рӕзын нӕу. Мӕ цӕмӕй дзӕбӕх рӕза, уый тыххӕн зилын ӕм хъӕуы хъӕдмӕ дӕр. Мӕ уыйадыл Эросы цаутӕ адӕмӕн тӕссаг нӕ вӕййынц. Уыдис ӕр зӕгъӕм, куысты ахӕм хабар, ӕмӕ хӕдзӕрттӕм хӕстӕгдӕр бацӕуа арт. Мӕнӕ йӕ хӕрзӕрӕджы дӕр уыди ахӕм цау, ӕмӕ Чидӕр бандзӕрста йӕ уыгӕрдӕныл, ӕмӕ уыцы уыгӕрдӕн судзгӕ ӕрцыдис ӕмӕ бахӕццӕ и кӕйдӕр хӕдзармӕ. Мӕ уыцы хӕдзар хицау йӕ сыхӕгтӕ иууылдӕр зынг хуыссын кодтой, фӕлӕ кӕй нӕ уыди сӕ бон ахуыссын кӕнын, уый тыххӕй бадзырдтой зынгхуыссынгӕнджытӕм ӕмӕ сӕм уыдон фӕкастысты, уӕд сӕ хабар срӕстмӕ. Ӕмӕ фӕдӕр вӕййы адӕймаджы фӕфӕнды, зӕгъӕм, уыгӕрдӕн дӕр нӕу, фӕлӕ, зӕгъӕм, райсӕм хуымӕтӕг цӕхӕрадонны, адӕймаг куы рацӕуы хъӕуы дӕр цӕхӕрадонмӕ, уӕд ӕй фӕнды гъом дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ӕр, зӕгъӕм, нӕлгоймаг нӕ хӕдзары, афтӕмӕй йыл бандзӕрста, спичкӕ дӕр ыл иу гыццылӕй асудзон, зӕгъгӕ, нӕ, уӕд уым та раст цы хъӕуы кӕн, цӕмӕй гъер ахӕм ӕвирхъау цаутӕ ма цӕуа, цӕмӕй сыхӕгтӕм дӕр ма бахӕццӕ уа. Цӕмӕй дӕ сыхӕгтӕм ма бахӕццӕ уа, уый тыххӕй дӕ кӕрдӕг хъуамӕ уа ӕппын ницы дӕхи цӕхӕрадон йӕ алывӕрстӕ карст, цӕмӕй дӕхи цӕхӕрадон басудзай ӕрмӕстдӕр уый. Науӕд ахиздзӕни заборы сӕрты дӕр ӕмӕ арт ноджы ма дымгӕ куы сиса, уӕд бынтон фыдбылыз. Мӕ хӕдзармӕ дӕр уыдгӕй хӕццӕ кӕны алы ранмӕ дӕр. Мӕ уӕлдай фыдбылыз. Ды та куыд хъуыды кӕныс? Раст зӕгъы, фӕлӕ мах Кировы районы ахӕм мӕнӕ куыд зӕгъӕм, мӕнӕ хӕдзӕрттӕ тынг хӕстӕг сты хъӕдмӕ, ахӕм хъӕуты бынӕттӕ дзы нӕй. Мӕ зӕгъӕм, мӕнӕ хуымӕтӕг рдӕбон куыд дзырдтон, ома цӕхӕрадоны дӕр. Уыдис ахӕм цаутӕ сымахмӕ? Мах ахӕм никуыма уыдис. Ермахӕн хъӕдмӕ хъӕуы астӕу, хъӕдмӕ хъӕды астӕу быдыртӕ сты. Мӕ кӕд быдыр не судзой, хъӕды зӕххы куыст чи кӕны, уыдон кӕд сӕ быдыртӕ вӕййы афтӕ над куы ркӕрдынц, уӕд сӕ хуымгӕнӕнмӕ сын цӕмӕй ӕнцондӕр уа, ссудзынц сӕ. Фӕлӕ уыдон дӕр мах семӕ ныхас фӕкӕнӕм, газетты дӕр статьятӕ ныффыссӕм, цӕмӕй куы судзой сӕ быдыртӕ, уӕд хъӕдмӕ цӕмӕй хӕстӕг ма бацӕуа, уым сӕхӕдӕг дӕр фӕдежурить кӕнынц. Стӕй ис ахӕмтӕ бирӕтӕ, чи мбары уыцы хабар. Мӕ гутон бабӕттынц мӕ хъӕдмӕ быдырастӕу рахахх кӕнынц, цӕмӕй Артур хъӕдмӕ ма бацӕуа. Уӕд ахӕм фарста, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ сымах дӕр дзӕгъӕлы нӕ равзӕрстат ацы дӕсныйад, нӕ? Уый уӕ цӕмӕ гӕсгӕ бафӕндыд? Бирӕ йӕ уарзут уӕ куыст ӕви мӕн ахӕм ӕвирхъау цаутӕ цӕмӕй къаддӕр кӕной, уый тыххӕй бацыдыстут ацы дӕсныйад исынмӕ? Бирӕ куы нӕ уарзиккам, уӕд кӕйдӕр загъдау, лӕгӕн бирӕ уавӕртӕй ӕндӕр ран кӕм куса. Фӕлӕ уарзӕм, стӕй дзы мах фыццаг аз, дыууӕ аз нӕ кусӕм, уже рагӕй дзы кусӕм. Куы нӕ цӕуит нӕ зӕрдӕмӕ. Цы цал азы кусут ирӕфты? Ну, дзы 87 азы ахуыр куы фӕдӕн, уӕд бацыдтӕн кусынмӕ, стӕй гыццыл фӕкъуылымпы дӕн уыцы куыстӕй ӕмӕ та ӕрӕджы 15 азы кусын. Ӕз дӕр дзы 15 азы кусын. Мӕ фыд уым куыста. Мӕ фыд кӕй куыста, уымӕ гӕсгӕ мӕнӕн дӕр хъӕды куыст мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис ӕмӕ равзӕрстон ацы дӕсныйад, сахуыр ыл кодтон ӕмӕ бацыдтӕн йӕ ацы дӕсныйадыл кусынмӕ ӕмӕ цӕмӕй къаддӕр уой хъӕды хӕдзарады фыдбылызтӕ, уымӕй хъахъхъӕнӕм нӕхи разӕнгард кӕнӕм, цӕмӕй адӕмимӕ кусӕм, фыдбылызтӕ къаддӕр уой. Ӕмӕ никуы фӕфӕсмон кодтат ацы дӕсныйад кӕй равзӕрстат, ууыл? Фӕсмон куы фӕкодтай, кӕмӕн нӕ кусиккам. Мӕ иуӕй-иутӕ дӕр афтӕ куысты кусынц, фӕлӕ тынг сӕ нӕ фӕнды, фӕлӕ уӕддӕр гӕнӕн нӕй, зӕгъгӕ, афтӕмӕй. Сымахмӕ никуы фӕзынд уыцы хъуыды? Ну, тыххӕй нӕ куыстмӕ ничи тӕры. Дӕ удтӕ куы нӕ кӕна хъӕдмӕ, уӕд дӕ ничи батӕрдзӕни. Ма уый хъӕдмӕ уарзондзинад у? Ӕрдзмӕ, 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 ӕрдзмӕ. Ӕмӕ уӕд ныртӕккӕ ӕрыгӕттӕй та сымахмӕ гӕсгӕ адӕмы фӕнды, Ирмӕ нӕ уӕ куысты мидӕг ис, ӕрыгӕтты дӕр кӕй фӕнды, разӕнгард чи кӕна ацы куыстмӕ, ахӕмтӕ дӕр дзы ис? Махмӕ дзы ис Алагиры цалдӕр лӕппуйы, кӕцытӕ сӕрӕн лӕппутӕ дзӕбӕх разӕнгардӕй кусынц, арӕхсынц, архайынц. Цы нӕ зонынц, уый бафӕрсынц, мах дӕр сӕм фӕкӕсӕм, фӕзӕгъӕм сын, цы нӕ зоныс, уый фӕрсгӕ кӕн, мах дӕр ӕй зонгӕ нӕ рахастам. Ӕмӕ куы нӕ фӕрсай, уӕд зонгӕ дӕр нӕ кӕндзынӕ. Фӕлӕ сты тынг сӕрӕн лӕппутӕ. Ӕмӕ ацы вирхъау цауты кой ма куы кӕнӕм, мӕнӕ рдӕбон ма нӕ ныхасы сӕр дӕр уыдис сӕрмагондӕй. Ӕмӕ афтӕ вӕййы, рацыдыстут зӕгъӕм, вирхъау цау ӕрцыд, зынгсирвӕзт дӕр зӕгъӕм афтӕ, ӕмӕ рацыдыстут ӕмӕ йӕ ӕмбарут, техникӕ дӕр фылдӕр хъӕуы, адӕм дӕр фылдӕр хъӕуынц, уӕд уыцы хъуыддӕгтӕ куыд ӕрцӕуынц, рӕстӕг сын бирӕ хъӕуы? Ӕви уӕхӕдӕг цавӕрдӕр мадзӕлттӕ саразут, уавӕртӕ? Ер ма афтӕ вӕййы, хъӕды нӕ мидӕгӕй ссыгъди. Мах фистӕгӕй ӕмдар цӕуын хъӕуы. Машинӕтӕ нӕм ис, ӕмӕ мах дӕр ууыл архайӕм, хъӕды мидӕг фӕндӕгтӕ кӕнӕм. Фӕндӕгтӕ дзы ис, фӕлӕ сӕ уӕддӕр сӕм зилӕм, цӕмӕй рӕвдздӕр бацуай цыфӕнды бынатмӕ. Ома ӕрвылбон кусут, ну, мӕнӕ загътай фӕндӕгтӕм Фӕндӕгты дӕр зилӕм, фӕндӕгтӕм дӕр аразӕм, кӕм фӕндаг кӕм нӕ, уым дӕр бакъӕртт кӕнӕм, бадзӕбӕх кӕнӕм фӕндаг, цӕмӕй йӕм машинӕыл рӕвдздӕр бацӕуай. Кӕдӕм фистӕгӕй сахатмӕ ӕрдӕг цӕуа, дӕ машинӕыл 10 минутмӕ бацӕудзынӕ ӕмӕ уже уыд хабар дӕр тагъддӕр цӕуы. Нӕ режиссертӕ тагъддӕр акӕндзыстӕм. Ага. Бамбӕрстон. Архайӕм уыцы хъуыддӕгтыл дӕр. Нӕ режиссертӕ ма зӕгъон, ма иу хатт равдисой мӕнӕ кадртӕ, уыдон нӕ архивы кадртӕ сты, нӕ телеуынынады. Мӕнӕ бакӕсут сӕм сымах дӕр. Ма кӕд гӕнӕн ис, уӕд гыццыл бӕлвырддӕр уыдоны тыххӕй дӕр зӕгъӕм. Уынут, фылдӕр адӕм куыд сты. Гъер мӕнӕ фӕндагыл дӕр цӕуынц, ма афтӕмӕй исынц, нӕ уыцы цаутӕ. Ӕмӕ тӕссаг нӕу гъер мӕнӕ уыдон куыд ӕмбарын, афтӕмӕй фӕндагмӕ нӕ рахӕццӕ уыдзысты, нӕ? Фӕндагмӕ ницы хуызы рахӕццӕ уыдзӕни. Уый у ӕрмӕст кӕрдӕгмӕ. Куы рахӕццӕ уа, уӕддӕр фыдбылыз уыйбӕрц ницы рхӕсдзӕнис. Мӕнӕ адӕм бынтон куыд сдиссаг кӕнынц ацы цау. Уыйбӕрц диссаг нӕ вӕййы, фӕндаджы цур чи судзы, уый. Фӕлӕ иннӕрдӕм куы ацӕуа арт, тӕссаг уый у, ӕрдзыздӕм. Ӕндӕрӕй фӕндагыл ахуыссын кӕнӕн ис. Ома, нӕй гӕнӕн, цӕмӕй фӕндагмӕ рацӕуӕн ис? Нӕй, фӕндагмӕ. Мод адӕм цӕмӕ афтӕ сдиссаг вӕййынц? Уый дӕр мӕ уӕддӕр адӕймаг артӕй тӕрсгӕ кӕны, фӕлӕ кӕцӕй фӕзыны уыцы тасдзинад адӕймагмӕ? Уыцы тасдзинад, ома дзы ӕз куы зӕгъын, фӕндаджы рдӕм куы рацӕуа, уӕд дзы тӕссаг ницы и, фӕлӕ мидӕмӕ куы ацӕуа хъӕдмӕ, хӕхтӕм, уӕд у тӕссаг. Фӕлӕ уыцы тас та. Адӕймагӕн йӕхи уды уӕдӕ. Ӕмӕ ныртӕккӕ сымах цы зӕгъиккат адӕмӕн, цӕмӕй мӕнӕ ацы цаутӕ къаддӕр кӕной, уавӕр цӕмӕй фӕхуыздӕр уа, цы хъӕуы кӕнын? Ер цӕмӕй мӕнӕ ер адӕм давонмӕ цӕуынц, бирӕ адӕм цӕуынц давонмӕ. Мӕ кӕуыл кӕуыл фембӕлӕм, уыдонӕн бамбарын кӕнӕм. Давонмӕ цӕуыс ӕртон, цастӕ уыйбӕрц. Ӕрмӕст ма спичкӕ ма ӕппар, тамако ма ӕрыппар, куы ӕрыппарат дӕр ахуыссын кӕ. Гъер мӕнӕ нӕ фӕхъарм ис мӕ улӕфынмӕ дӕр цӕуынц. Мӕ бынӕттӕ ис нӕм бынӕттӕ именно мӕнӕ улӕфынмӕ кӕм ӕрбацӕуой, арт кӕм скӕной, ахӕм бынӕттӕмӕ. Мӕ уӕддӕр сӕм инспектор куы фӕцӕуы, уӕд куы фены, уӕд сӕм бацӕуы ӕмӕ сын иу хатт ма сын бамбарын кӕны, цӕмӕй арт куы скӕна, уӕд ӕй куы цӕуой, уӕд ӕй ахуыссын кӕнӕнт, сӕ фӕстӕ бафснайӕнт. Уый тыххӕй мӕ иу куы рбацӕуа ӕмӕ уым йӕ ӕнӕфснайдӕй куы ныууадза йӕ фӕстӕ, уӕд иннӕ дӕр бацӕуы, уый дӕр ын ныууадздзӕн ӕмӕ уӕд уый ӕрдзӕн дӕр уый ӕвзӕр у. Мӕ сын бамбарын сын кӕнӕм, ныхас кӕнӕм семӕ. Нырма адӕм гыццыл се ргом разылдтой нӕм, уже сӕхӕдӕг дӕр бадзурынц, искуы хъӕды мидӕг куы вӕййынц, уӕддӕр ис сӕм телефонтӕ, аншлагтӕ, кӕм аншлагтӕ дӕр ис нӕм аншлагтӕ сауындзӕм. Мӕ дзы телефон ис, мӕ уӕд ӕрбадзурынц, мӕ фӕзӕгъынц, мӕнӕ уым ахӕм ед кӕнӕм, ен куыд кӕнӕм, сӕхӕдӕг дӕр ӕрбадзурынц, мӕ уӕд мах дӕр нӕ хъуыддаг дарддӕр фӕкӕнӕм. Ацӕмӕз, сымах та? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ иу куыст уыди сымах дӕр афтӕ дзурдзыстут. Кусгӕ о, иу куыст у. Фӕлӕ адӕмимӕ дӕлӕ кӕнӕм, уӕлӕ кӕнӕм, уӕддӕр нӕ адӕмимӕ кусын хъӕуы, дзурын сын хъӕуы. Алы рацыды дӕр кӕй мӕмбӕлыс, хъӕдмӕ баст чи у адӕмӕй. Ӕмӕ иу хатт ма йӕ зӕгъын, хъӕды тынг-тынг гыццыл вӕййы зынгсирвӕзтытӕ. Зынгсирвӕзтытӕ нӕм ӕрбацӕуынц ӕппӕты фыццаг нӕ фарсмӕ цы быдыртӕ и, нӕ фарсмӕ цы хосгӕрстӕй уырдыгӕйты ӕмӕ уыдӕтты уыдоны хицау сӕ дзуапдӕтджытӕ се ппӕтимӕ дӕр кусӕм. Ӕмӕ се ппӕты дӕр Алкӕмӕн дӕр дзурут, нӕ, цӕмӕй сӕхи хъахъхъӕной, сӕйрагдӕр уый у. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрдз дӕр афтӕ хъахъхъӕной, мӕнмӕ гӕсгӕ уый сӕйрагдӕр у. Бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй тынг ӕхсызгон уыдис, кӕй фембӕлдыстӕм сымахимӕ, уый уӕдӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ сын бирӕ хабӕрттӕ радзырдтат, куыд хъӕуы хъахъхъӕнын нӕхи ахӕм ӕвирхъау цаутӕй, уый. Бузныг. Бузныг сымахӕн. Бузныг сымахӕн. Нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ мах та дарддӕр нӕ равдыст ахӕццӕ кӕндзыстӕм цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Мах та нӕ равдыст дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Нӕ республикӕйы фӕстаг рӕстӕг цы ивддзинӕдтӕ ӕрцыд, уыдон бирӕтӕ бафиппайдтаиккой хъӕууон хӕдзарады, экономикӕйы, ахуырады ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр къабӕзты. Уӕлдай цӕстдард ӕрцыд медицинӕмӕ. Аразынц ӕмӕ цалцӕг кӕнынц амбулаторитӕ ӕмӕ фелсырон пункттӕ. Районты хсӕн уӕлахиздзау ссис Ӕрӕфы район. Уым национ проекты фӕлгӕты иу къуыримӕ байгом фондз фелсырон-акушерон пункты. Цӕмӕй хабӕрттӕ бӕлвырддӕр базонӕм, уый тыххӕй та ӕрныхас кӕндзыстӕм нӕ уазджытимӕ. Уый изӕр хорз, бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Махмӕ абон нӕ студимӕ саккаг кодтой Ӕрӕфы районы муниципалон сконды сӕргълӕууӕг Лагкуты Амар, Ӕрӕфы районы Быдыры Дӕргъӕвсы фелсыр Фидараты Жаннӕ, стӕй Ӕрӕфы районы поселок Советоны фелсыр Будайты Тамара. Бузныг ма уын иу хатт, ӕмӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр ӕхсызгон уаид, куы базониккам, иууылдӕр, мах дӕр уыд не сфӕлдыстадон къорд, цӕмӕ гӕсгӕ афтӕ рауад, ӕмӕ Ӕрӕфы районы фондз фелсырон пункты байгом сты. Уыйадыл, куыд загътон, афтӕмӕй уӕлахиздзаутӕ систут. Кӕд гӕнӕн ис, Амар? Зӕрдӕхуарз Фӕстаг рӕстӕги нӕ республики паддзахади хайӕдтӕ се ргом хъӕбӕр раздахтонцӕ райони медицини фарстатӕмӕ. Уомӕ гӕсгӕ Ирӕфи район дӕр ечи национальный проект здравоохранения ке хонунцӕ, уордӕмӕ бахаудтӕй ечи программа оказания первичной медико-социальной помощи ма ечи ӕхцати фӕрӕзнитӕй пайдагӕнгӕй нӕ райони фарӕ конд ӕрцудӕй авд фельдшери пункти. Етӕ ӕрцудӕнцӕ конд мӕнкъӕй гъӕути, ечи гъӕути цӕрунцӕ 100 адӕймагемӕй фулдӕр. Ма айдагъ будури конд не рцудӕнцӕ, фал хуӕнхбӕсти дӕр ӕрцудӕнцӕ. Еци фельдшерон пункттӕмӕ гӕсгӕ устур агъаздзийнадӕ скӕндзӕнцӕ адӕнӕн. Паддзахади фӕрӕзнитӕ сӕбӕл хай ӕрцудӕй 2,5 миллиони харзгонд. Райони фарстатӕ си адтӕй зӕнхӕ раттун, удта энергий туххӕй уой сӕмӕ бауадзун, гази фарстатӕ, нӕдтӕ скӕнун. Ма нин ечи гъуддӕгтӕ бантӕстӕнцӕ конд. Уомӕй уӕлӕнхасӕй ба ма республики фӕрчи ечи фельдшерон пункти ӕлхӕд ӕрцудӕй оборудовани. Ма алли фельдшерон пункт дӕр паддзахадӕн ислӕудтӕй 6 миллион соми. Хуӕнхбӕсти нӕмӕ конд ӕрцудӕй дууӕ фельдшерон пункти, е Стурдигори ма Мӕхчески, уомӕй уӕлӕнхасӕй Ӕхсӕрисӕри, Советский поселокки ӕрцудӕй конд Будури Дӕргъӕвси, Шекери, удта Дзӕгъепбарзи. Ма си нуртӕккӕ ӕрӕги хуӕрзӕрӕги фондс райгон кодтан, уой размӕ ма дууӕ, ма авд пункти дӕр косунцӕ, ес си оборудовани, ес си дохтиртӕ, кӕци хуарз ӕнхус кӕнунцӕ нӕ райони цӕргутӕн. Уӕд зӕгъут мӕм сымах дӕр, ӕхсызгон хабар у цӕгӕйдӕр ацы пункттӕ гом кӕй ӕрцыдысты, уый тыххӕй, ӕмӕ уӕд уӕ хорзӕхӕй, Тамара, дӕ куысты цавӕрдӕр ивддзинӕдтӕ ӕрцыди? Германы раздӕр кӕд ӕмӕ рагӕй кусыс, нӕ фелсырӕй ӕмӕ цавӕрдӕр ивддзинӕдтӕ дын ӕрцыди раздӕр куыд уыди ӕмӕ ныртӕккӕ? Ног бынат? Ӕрцудӕй, конечно, хъӕбӕр устур хуӕрзӕрдӕмӕ хъӕбӕр хуарз. Нӕуӕг оборудованитӕ нин ниввардтонцӕ, вообще дӕр косунмӕ нур ӕй хъӕбӕр ӕнцон. Раздӕр зин уавӕрти фӕккустан, фал нин нур ба хъӕбӕр хуарз уавӕртӕ ес. Хуарз косун ӕма архайдзӕн никки хуӕздӕр косунбӕл. Къулумпудзийнӕдтӕ уӕм Нӕййе, нецӕмӕй. И медикаменттӕй, зӕгъӕ, первый помощь цӕмӕй оказать кӕнун, мӕн дӕр алчидӕр уже цӕттӕй лӕвӕрдӕй. Прямо нин сумките прямо упаковать. Для первой помощи упаковки-то упаковки. Так, такого раньше у нас не было. Жанна. Ӕз дӕр уӕлдай ницуал зӕгъын, ӕз дӕр Тамарӕимӕ разы дӕн. Алцыдӕр тынг хорз, тынг хорз. Прям не нарадуемся. Ӕмӕ цал азы кусут Тамара, ды цал азы? Дыууӕ дыууинсӕй анземӕй дӕр фулдӕр. За 40 лет уже на одном и том же месте. Жанна. Та ӕссӕдз. Perfetto. Ӕмӕ ӕрдӕбон дӕр мӕ нӕуазджытӕн загътон, уӕ цы дӕсныйад равзӕрстат, ууыл фӕсмон нӕ фӕкодтат, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн. Никуы. Ӕмӕ адӕм та цавӕр цӕстӕнгас дарынц Ерманы ацы ивддзинӕдтӕм? Адӕм, адӕм дӕр хъӕбӕр чи нӕ кӕнунцӕ, они не на сӕ фурчи не нарадуются, зӕгъун ӕнгъезуй. Каждый день приходит хъӕбӕр чинӕгӕнгӕй. Ӕмӕ раздӕр цавӕр къуылымпыдзинӕдтӕ ӕййӕфтат ӕмӕ куыд Раздӕри хӕццӕ рабаргӕй сӕ кусти уавӕртӕ адтӕнцӕ хъӕбӕр лӕгъуз, уомӕн ӕма мӕнӕ приспособленный помещенитӕ ке фӕххонунцӕ, уӕхӕнттӕ. Етӕ медицини стандарттӕн, домӕнтӕмӕ хӕстӕгдӕр нӕ цудӕнцӕ, уомӕн ӕма уӕхӕн фадуӕттӕ си нӕ адтӕй, цӕмӕй сӕйгӕн дзӕбӕх ӕнхуси хай медицинон направлений бакӕнӕ, зӕгъгӕ, уой. Ма паддзахадӕ дӕр хеци фарстатӕмӕ лӕмбунӕгӕй ӕркастӕй, ма мӕнӕ нуртӕккӕ син кӕци уавӕртӕ ес, етӕ син ӕнцӕ хъӕбӕр хуарз, уоми цалдӕр кабинетти е, ма хеци кабинеттӕмӕ нуртӕккӕ сӕ бон цӕунӕй адӕмӕн, цӕугӕ дӕр кӕнунцӕ, хестӕр фӕлтӕр дӕр ка ес, кӕстӕр фӕлтӕр дӕр, ма ӕрбацӕунцӕ, цӕмӕй райони больницӕмӕ ма ма цӕуонцӕ, фал алли гъӕубӕсти дӕр ӕнхуси хай медицинон куд искӕнонцӕ нӕ дохтиртӕ уоми. Берӕ рӕстӕги устур проблемӕ адтӕй мӕн оптимизаци ке хонунцӕ, ма берӕ кусти бунӕттӕ адтӕнцӕ ӕхгӕд. Нуртӕккӕ ба бадзубанди кодтан республики хецауади хӕццӕ дӕр, ма нин фулдӕр исаккаг кодтонцӕ фондз штатный единици ма етӕ дӕр иурст ӕрцӕудзӕнцӕ мӕнӕ ачи фельдшерон пункттӕбӕл, ма 0,5 ставки ке хонунцӕ, ка куста, и уонӕн дӕр ставкӕ ссӕй. 0,25 ставки адтӕй хуӕнхбӕсти Мӕхчески, Стурдигори ма уонӕн дӕр фӕффулдӕр ӕнцӕ. Ма никкидӕр лӕмбунӕгдӕр кӕсиан, цӕмӕй хечи хуарз уавӕрти нӕ адӕми ӕнӕнездзийнадӕ рӕвдзӕдӕр кӕна хечи фарстатӕмӕ. Дӕхӕдӕг загътай, куысты бынӕттӕ дӕр фӕфылдӕр сты, уыйадыл ӕмӕ адӕм дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ бирӕтӕ цыдысты раздӕр ӕндӕр ранмӕ, нӕ, цӕмӕй Адӕмбӕл хуарз кустонцӕ, мӕнӕ пандемийи рӕстӕги дӕр, мӕнӕ Тамарӕ дӕр, Жаннӕ дӕр хъӕбӕр устур ӕнхуси хай бахастонцӕ, сӕхуӕдтӕ дӕр сӕйгитӕмӕ фӕццӕунцӕ, куд иннӕ косгутӕ, уотӕ. Фал нур ба районмӕ дӕр Чколамӕ цӕмӕй ма цӕуонцӕ, хонхӕй цалинмӕ Чколамӕ рацӕуай, уӕдмӕ гъӕуй еу сахатти рдӕг машинӕбӕл цӕун, кенӕдта еу сахатти бӕрцӕ, фал хонхбӕсти цӕмӕй фенхус кӕнонцӕ сӕйгӕн, ма ин ӕдзӕбӕхдзийнадӕ фӕххуӕздӕр кӕнонцӕ, е нӕнездзийнади дзӕбӕхдзийнадӕ. Уой туххӕй си ес алли уавӕртӕ дӕр. Хорз ма загътай дӕхӕдӕг дӕр, мӕнӕ тагъды хуысы машинӕтӕ дӕр ногтӕ сты, нӕ? Куыд ӕмбарын, афтӕмӕй уыдон дӕр. Ечи машинттӕ дӕр хъӕбӕр хуарз кустонцӕ, нӕуӕг машинттӕ, ечи куска е дӕр хуӕрзгъӕдӕй, етӕ дӕр мӕнӕ пандемийи рӕстӕги хъӕбӕр берӕ бакустонцӕ. Хъӕбӕр берӕ адӕнӕн фӕййагъаз кодтонцӕ, уомӕн ӕма мӕнӕ и карз нез дӕр, удта иннӕ незтӕ дӕр иронх нӕ адтӕнцӕ, зӕрди незтӕ, мӕнӕ давлени ке фӕдзӕгъунцӕ, ма еумӕйагӕй, конечно, хъӕбӕр устур куст бакодтонцӕ. Махӕн дӕр не сфӕлдыстадон къорд бацӕттӕ кодта ӕрмӕг ӕмӕ хорзӕй куы йӕм бакӕсиккам, уӕд уый дӕр медицинӕимӕ баст у. Хорзӕхӕй равдисут ма нын ӕй. Фарон Чермены хъӕуы амбулаторийы бӕстыхай сцалцӕг кодтой. Медицинон куыстуат 15 азмӕ иу хатт дӕр цалцӕггонд нӕ уыди. Йӕ къултӕ кӕлын райдыдтой, хъӕдын пъол бамбыд, къӕвдабон та-иу дзы дон царӕй тагъд. Бӕстыхай бӕстонӕй сцалцӕг кодтой. Фыццаг бакастӕй ӕххӕст у алцӕмӕй дӕр. Афтӕ хъуыды кодтой йӕ кусджытӕ дӕр. Фӕлӕ хъӕндзинӕдтӕ чысылгай рабӕрӕг сты. Бырсиаты Роза амбулаторийы райдыдта сӕйраг дохтыры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕст кӕнын. Цалдӕр бонмӕ дзы аиппытӕ ссардта. Есть, конечно, какие-то неудобства. Регистратурӕйы агъуыст ӕгӕр къуындӕг рауад, рынчынты медицинон картӕтӕн бынат нӕ фаг кӕны. Кӕм сӕ дарӕм, уый нӕй ӕмӕ сӕ стъолыл сӕвӕрдтам. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уым кӕй сты, уый раст нӕу. Къултӕ дӕр уӕдӕ скъуыдтытӕ кӕнын райдыдтой. Амбулаторийы ис агъуыстытӕ дӕндӕгты дохтырӕн ӕмӕ афтекӕн. Кусӕг дзы нӕй, фӕлӕ сӕ фидӕны хъавынц сӕ нысанмӕ гӕсгӕ спайда кӕнын. Боныгон адӕм сӕхи дзӕбӕх кӕнынмӕ кӕм схуыссой, ахӕм бынат дӕр дзы ис, фӕлӕ дзы нӕй дохтыр ӕмӕ медицинон хо. Хъӕуы цӕрджыты уый тынг къуылымпы кӕны. Хъӕндзинӕдтӕ разындис тагъды хуысы хайады дӕр. Фӕлӕ сӕ нӕ бон равдисын нӕ баци, уымӕн ӕмӕ медицинон бригадмӕ фӕдзырдтой сыхаг хъӕумӕ. Ай та у тагъды хуысы агъуыст. Медицинон кусджытӕн дзы нӕй уавӕр сӕхимӕ базилынӕн дӕр, нӕй дзы къухтӕхсӕн дӕр. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ амбулаторийы кусджытӕ иууылдӕр разы сты. Коллектив очень хороший, слаженный. Ацы дохтырты ӕз фыццаг бон нӕ зонын, семӕ ма куыстон. Рынчынтӕм цы цӕстӕй ракӕсынц, сӕ уавӕр фенцондӕр кӕнынмӕ сын куыд фӕархайынц, уый бирӕ аргъ у. Хъӕуы цӕрӕг Фидараты Сафарбеджы йе нӕниздзинад хъыгдарын райдыдта. Зоны йӕ, бахъуыд рӕстӕг амбулаторийы кусджытӕ йӕ разы ӕрбалӕудзысты. Мӕнмӕ вӕййы давлена нӕ, ӕмӕ мӕхӕдӕг хостӕ нӕ кодтон. Ӕмӕ мӕ мӕнӕ Милена Нартикоева, Нартыхтӕй. Ой, мӕ ӕхсын байдта, ӕрцахста мӕ бакодта, ӕмӕ, дам, дӕхи цӕуыннӕ дзӕбӕх кӕныс, дӕхимӕ фӕкӕс, исты кӕнай, уӕд дӕ цӕмӕ хъӕуы, Дохтыртӕн сӕ куысты алцы кӕд бынтон лӕгъз нӕу, уӕддӕр хъаст кӕнын нӕ сахуыр сты. Бузныг сты, сӕ бӕстыхай сын кӕй сцалцӕг кодтой, уымӕй дӕр. Ӕмӕ куыд нӕ, ныр амбулаторийы сӕ бон ӕдасӕй кусын у, сӕ пъолтӕ ногконд, уӕдӕ царӕй дӕр нал тӕдзы. Уӕвгӕ ма сӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ ног бӕстыхай бирӕйы фаг суа, уый. Саулаты Дзерассӕ, Дидиккаты Сергей, национ телекомпани «Осетия-Ирыстон». Уӕдӕ федтам ӕрмӕг дӕр ӕмӕ иуӕй-иутӕ Чермены хъӕуы дзурынц, зӕгъгӕ, цыдӕртӕ ма сӕ фӕнды, цавӕрдӕр уавӕртӕ ма сӕ фӕнды, цӕмӕй дзы уой. Сымахмӕ та куыд уыцы хъуыддагимӕ? Алцыдӕр уын дзы ис, ома афтӕ нӕу ма адӕмы ма фӕнды, гъер-ма дзы мӕнӕ ахӕм бынат дӕр куы уаид, зӕгъӕм. Цавӕрдӕр уӕлдай нӕу. Адӕм ма иууыл дзурынц, что койка как бы дневной. Дневная койка. Тынг сӕ фӕфӕнды ой, цӕмӕй, например, быдыры дӕргъӕвсы 12 километры мӕ ну, мӕ бон у баххуыс кӕнын, мӕ фӕкӕнын ныхас дӕр дзы нӕй. Фӕлӕ, ну, как бы фӕзӕгъынц, больницӕйы цы нӕ рцӕуы, гӕрдард уымӕй дӕ бон куы нӕ уа аирвӕзын кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ бирӕты фӕнды, цӕмӕй дзы койкӕ место уа. Уымӕ цы уӕхӕн уавӕр дӕр ес искӕнун сӕнгъезуй дневной стационар. Иу койкӕ хотя. Хеуотӕ сӕ фӕндуй адӕни. Алцидӕр хуарз ӕй, фал ма нин си дневной стационар ку айдӕ. Чи зоны, уый дӕр фӕзына, цы нӕ вӕййы. Надеемся. Кӕд гӕнӕн ис уымӕн дӕр уыд. Уӕдӕ ныртӕккӕ зонӕм иууылдӕр ацы пандемийӕйы тыххӕй дӕр нӕм цавӕр цаутӕ рцыд, уыдон иууылдӕр ӕмӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй вакцинаци кӕнын райдыдтой ӕмӕ бирӕтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, разы не сты ацы хъуыддагимӕ. Уӕд Ӕрӕфы районы та хабар куыд у? Махмӕ кӕнунцӕ. Кӕнунцӕ, мӕн участоккӕй ке фӕффӕндуй, уони ӕрӕмбурд кӕнун ма рарветун поликлиникам централизованно на моей вакцинации у нас не по участкам, а централизованно в поликлинике. А у меня будет по участку. У меня открыли прививочный кабинет. Ну, на мамын загътой рахӕсс вакцина фӕлӕ кӕндзынӕн. Адӕм цавӕр цӕстӕнгас дарынц уыцы хъуыддагмӕ? Уӕхӕдӕг сӕм дзурут ӕви ис ахӕмтӕ дӕр мӕнӕ чи рбацӕуы йӕхӕдӕг? Сӕхуӕдтӕ рбацӕунцӕ. Тамара дунаг кӕнис уӕхич прививка. Махӕн нӕма равардтонцӕ хом вакцина, мы еще не делаем, мах нӕ кӕнӕм. Амар, ды уӕддӕр хуыздӕр зондзынӕ, адӕм цавӕр цӕстӕнгас дарынц? Хуарз цӕстӕнгас дарунцӕ хачи фарстамӕ, уомӕн ӕма дохтиртӕ дӕр устур гъуддаг кӕнунцӕ, адӕн лӕдӕрун кӕнунцӕ хестӕр фӕлтӕрӕн, уомӕн ӕма уони ӕнӕнездзийнадӕбӕл карздӕр архайун гъӕуй мӕнӕ незмӕ гӕсгӕ. Ма мӕнӕ нур фӕстагмӕ, кӕдӕй мӕнӕ райдӕдта и пандемийи гъуддӕгтӕ кӕдӕй райдӕдтонцӕ мӕнӕ вакцинаци кӕнун, уӕдӕй фӕцӕунцӕ поликлиникӕмӕ, ес си фадат, ес си хуастӕ, ма фиццаг прививкӕ дӕр искодтонцӕ, мӕнӕ дуккаг дӕр искодтонцӕ, еунӕг лӕгъуз гъуддаг дӕр уотемӕй не сбӕрӕг ӕй, некӕмӕн адтӕй зин и прививкӕмӕ гӕсгӕ администраций косгутӕ дӕр фӕккодтонцӕ, дохтиртӕ дӕр сӕхуӕдтӕ гасӕй дӕр кӕнунцӕ, хестӕр фӕлтӕр кӕнунцӕ, косӕн ечи фарстабӕл лӕмбунӕг. Ӕмӕ уыйадыл, куыд загътат, афтӕмӕй ӕрбаластой нӕ вакцинӕ? Районный больницӕйы уым кӕнынц, фӕлӕ пункттӕм нӕма. Пункты нӕма нӕййе. Ну, хабар нӕм кӕндзысты уӕд уже. Ӕмӕ сымахмӕ гӕсгӕ гъер ацы хъуыддаг иу адӕм кӕй нӕ разы кӕнынц, мӕнмӕ гӕсгӕ уӕддӕр алкӕмӕн дӕр йӕхи бар у, кӕна йӕ ма кӕна, фӕлӕ хуыздӕр куыд уыдзӕн? Куыд скӕнонцӕ, уотӕ, конечно, хуӕздӕр ӕй. Машинӕ балдӕрун кӕнунмӕ аразы фӕуунцудта мӕ хӕццӕ. Осложненитӕ ку фӕссӕйгӕ уӕд осложненитӕ хъӕбӕр берӕ ес. Ма син радзубанди кӕнун сӕ хӕццӕ хестӕр адӕнӕн ма удта саразиунцӕ мӕ хӕццӕ. Мадта удта скӕндзӕнӕн, зӕгъгӕ, ма фӕццӕунцӕ, ма поликлиники скӕнунцӕ. Хистӕр адӕм тынгдӕр разы кӕнынц. Ӕрыгӕттӕй, нӕ? Чем ӕрыгӕттӕ. Уый цӕуыл дзурӕг у сымахмӕ гӕсгӕ хистӕр адӕм афтӕ Ну, Ерманы мах хъӕуы 70% фӕрынчын сты ацы низӕй. Тынг ӕвзӕр тыхст рынчынтӕ дӕр дзы уыди. Иуӕй-иутӕ хъуыды кодтой, бахатыр кӕнут, фӕлӕ хъӕутӕм дам афтӕ нӕ ныххӕццӕ уыдзӕн, нӕ уӕддӕр уый стыр горӕтты... Мӕн участокки берӕ нӕ адтӕй. Мӕн участокки фӕссӕйгӕй 15 ӕхсӕрдӕс адӕймаги. Ну, тяжелых тоже не. Запущенный случай точнее кӕмӕ адтӕй. Ӕнцонтӕй ахастой? Ӕнцонтӕй, уӕлдзӕнтӕй. Ма хъӕбӕр хуарз адтӕй. Махмӕ иу амардис, тыхстытӕ нӕ Мама вообще дӕр уӕхӕн уавӕр нӕ адтӕй, ма еске рамӕла. Такого не было, слава богу. Цауй боз. Раздӕр куыд загътон, афтӕмӕй куыд хъӕууон хӕдзарады, экономикӕйы, ахуырады цӕгӕйдӕр бирӕ ивддзинӕдтӕ ӕрцыди ӕмӕ гъер ӕмткӕй райсгӕйӕ ӕмар куыд хъуыды кӕныс ды та, ӕрмӕст медицинӕйы уӕм ахӕм ивддзинӕдтӕ ӕрцыд Ӕрӕфы районы ӕви ма культурӕйы дӕр, ахуырады дӕр? Айдагъ медицинӕ нӕ, фал республикӕ берӕ национальный проекти архайуй, федералон ӕнхус есӕн. Нур медицинӕбӕл ма идарддӕр ку дзорӕн, уӕд ачи анз дӕр ма нӕмӕ устур куститӕ цӕудзӕй, мӕнӕ уже райдӕдтонцӕ Мӕцути амбулатори нӕуӕг амайун, косунцӕ ибӕл. Уже райдӕдтонцӕ косун Сурхдигори амбулатори цалцӕг кӕнунцӕ, Хӕзнидони амбулатори дӕр райдайдзиан, удта нӕ райони сӕйраг поликлиникӕ ка е дӕр ачи анз цалцӕггонд ӕрцӕудзӕй. Ма хечи фарстатӕмӕ ку ракӕсӕн, уӕд ӕртанземӕ цалцӕггонд ӕрцӕудзӕй амбулаторитӕ, нӕуӕг фельдшерон пункттӕ фӕззиндзӕй, ӕма си еу фарста ма байзадӕй нӕ райони сӕйраг больницӕ ма уомӕн дӕр мӕнӕ хуӕрзӕрӕги республикӕ исаккаг кодтонцӕ фондз миллион сомемӕй фулдӕр, цӕмӕй ин искӕнӕн проектно-сметный документаци. Ма хечи фарста дӕр тагъд лухгонд ӕрцӕудзӕй, ма си реконструкци кӕндзиан. Уомӕй рахезгӕй ба, конечно, нацпроект образование, скъолатӕ цалцӕг кӕнӕн, сувӕллӕнтти цӕхӕрадӕнттӕ нӕуӕг кӕнӕн, культурӕ, нацпроект культурӕ цалцӕг кӕнӕн, культури галуантӕ, нӕуӕг галуантӕ кӕнӕн, амайӕн, уомӕй рахезгӕй спорт, нӕуӕг спортивный площадкитӕ кӕнӕн, мӕнӕ ачи къуӕрей райдайдзиан физкультурно-оздоровительный комплекс ке хонунцӕ, еуӕхӕн кӕнун. Безопасные качественные дороги, национальный проект фӕндӕгтӕ кӕнӕн хуӕнхбӕстӕмӕ нуртӕккӕ устур проектӕй, националон проект ма 800 миллион сомемӕй фулдӕр ма над кӕнӕн Дигоргоми хуӕнхбӕстӕмӕ. Алли сферӕ ке фӕххонунцӕ, мӕнӕ еуеми дӕр паддзахадӕ устур ӕнхуси хай цӕуй, ма нӕ райони гъӕутӕмӕ ку бацӕуай, уӕд алли гъӕуи дӕр нӕуӕг ӕййевдзийнӕдтӕ хуӕрзӕрдӕмӕ ес. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕхӕдӕг дӕр бирӕ хӕттыты уыдтӕн, мӕнӕ уырмӕ куы истам сюжет дӕр районы ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр зӕрдӕргъӕвд адӕм ӕмӕ алкӕй дӕр фӕнды архайын. Бузныг абон ӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй тынг ӕхсызгон уыди нӕ фембӕлд ӕмӕ дзӕбӕх ут. Арфӕ уын кӕнӕм. Нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ бузныг уын зӕгъӕм сымахӕн дӕр абон махимӕ кӕй уыдыстут, уый тыххӕй ӕмӕ та нӕ ног фембӕлдмӕ.